Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurvita Ramadanti dari kelas 2C, mahasiswi Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Pada kali ini saya akan menjelaskan atau menerangi kasus yang telah saya pelajari, yaitu tentang kasus OSC. OSC itu Obstructive Structured Clinical Examination. Saya akan bacakan kasusnya. Seorang laki-laki berusia 30 tahun dirawat di ruang penyakit dalam dengan diagnosa medis asma bronkiale. Hasil pengkajian didapatkan pasien mengeluh sesak, batuk berdahak positif, dan kental berwarna putih sulit dikeluarkan. Ronki positif di lobus apex anterior dextra. Wheezingnya positif, IG-nya meningkat, didapatkan riwayat serangan muncul setelah kontak dengan debu. TTV-nya menunjukkan frekuensi napas 30 kali per menit, irama irreguler, CRT lebih 2, pasien tampak lemas, mengeluh tidak nafsu makan, BMI 18, dan kadar HB atau hemoglobin 11 gram, dan aktivitas dibantu oleh keluarga. Langsung saja saya jawab untuk kasus ini. Tindakan yang setelah saya pelajari, yaitu diagnosanya adalah ketidakefektifan bersihan jalan nafas dan penumpukan sekret. Dan untuk tindakan yang saya rencanakan untuk tindakan yaitu fisioterapi dada dan batuk efektif. Dan untuk pengkajiannya, yang pertama anamnesa, yang kedua riwayat penyakit sekarang, yang ketiga riwayat penyakit dahulu, dan yang keempat riwayat penyakit keluarga. Dan untuk pemberian obatnya, saya mengambil golongan bronkodilator dengan dosis orang dewasa, itu inhaler 20-40 mcg 3-4 kali per hari. Dan untuk pemantauan dan catatan frekuensinya, diawasi terapi farmakologi yang telah diinstruksikan, berikan edukasi penjelasan mengenai tindakan. Dan untuk tindakan kolaboratifnya, perawat untuk menunjang keberhasilan pemberian tindakan tersebut adalah pemberian oksigen. Dan untuk anatomisnya, karena dalam kasus tersebut perawat melakukan fisioterapi. Seperti itu. Jadi selanjutnya saya akan mempraktikkan tindakan, yaitu tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Dan selamat menyaksikan. Nah, untuk alat-alatnya, itu tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif, itu terdiri dari tisu, segelas cangkir air hangat, berisi air hangat, tempat sekutu, bengkok, hand sanitizer untuk mencuci tangan, bak instrumen yang di dalamnya handscoon bersih, dan ini stetoskop, dan ini handuk. Assalamualaikum Ibu, selamat siang. Ibu, perkenalkan, nama saya Nurvita Ramadanti, saya mahasiswa Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Nah, pada kali ini saya yang berdinas dari jam 7 sampai jam 2 siang. Nah, Ibu sebelumnya apakah Ibu mengerti dengan bahasa yang saya gunakan? Nah, ya. Bagaimana keadaan Ibu saat ini? Apakah Ibu benar dengan Ibu imun yang... Nah, ya. Baik Ibu, maksud tujuan saya ke sini, saya akan melakukan tindakan kepada Ibu, yaitu tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada di paru tenggorokan Ibu dan memperlancarkan sistem pernapasan kepada Ibu. Waktunya kurang lebih 10-15 menit. Ibu bersedia? Baik, Ibu jika bersedia, saya akan mengoperasi tangan terlebih dahulu, Ibu ya.
Sekali lagi Bu, sedikit lagi. Oke, baik Ibu. Nah Ibu sekarang apa yang saya lakukan, Ibu tolong nanti ikut saya Ibu ya, ikuti saya. Ibu, baik. Ibu, di sini ada sakit tidak? Sini Bu, sini Bu, sini Bu ada. Nah sekarang Ibu ikuti saya ya. Tolong Ibu sekarang bilang ucapkan 77. Siapa Ibu? Ngomong 77. Sekali lagi Bu. Sekali lagi Bu. Iya. Tolong ikuti saya lagi Bu ya. Sakit Bu? Sakit Bu? Sakit Bu? Sakit Bu? Sakit Bu? Sakit Bu? Nah, Ibu sekarang coba tolong tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, 4, tahan. Lalu buang. Nah, sekarang seperti tadi Bu, tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, 4. Tahan, buang. Nah, sekali lagi Bu, tarik nafas. 1, 2, 3, 4, tahan. Lalu hembuskan. Nah, sekarang seperti tadi Bu ya, tarik nafas kembali. 1, 2, 3, 4, tahan. Lalu hembuskan. Lagi Bu, tarik nafas. 1, 2, 3, 4, tahan, hembuskan. Nah, sekali lagi Bu, tarik nafas. Ya, tahan 1, 2, 3, 4, hembuskan. Sekarang tindakan yang saya lakukan tindakan bantu efektif pada Ibu untuk tujuannya untuk memperlancarkan atau mengeluarkan sekret yang ada dalam tenggorokan Ibu ya. Ibu maaf saya akan menaruhkan ini. Pas kutubnya di sini Ibu bisa membuang darah Ibu. Ya. Ibu silakan minum terlebih dahulu ya. Nah Ibu sekarang saya akan lakukan seperti tadi ya. Ibu bisa ikuti saya kembali ya. Ibu tarik nafas. 1, 2, 3, 4, tahan. Hembuskan. Sekali lagi Bu, tahan. Tarik nafas 1, 2, 3, 4.
nafas. 1, 2, 3, 4. Tahan, hembuskan. Sekali lagi Bu, tarik nafas. 1, 2, 3, 4. Tahan, hembuskan. Baik Ibu, tahan dahulu sekarang. Gimana Bu? Sudah agak mendingan sekarang? Senapan dahaknya? Iya, baik. Sini Bu, sebelumnya boleh saya simpan. Ibu silakan minum terlebih dahulu. Bisa ambil tisu. Ya, baik Ibu, sini. Lakukan. Ibu sisakan dulu. Ibu, saya akan masukkan Ibu terlebih sekali semula ya. Silakan Ibu, masukkan seperti tadi. Ibu, Ibu, bagaimana setelah tindakannya? Apakah rasa Ibu saat ini? Alhamdulillah sudah mendingan ya Bu ya. Dan juga dahaknya sudah keluar, alhamdulillah. Nah Ibu, jika begitu saya izin kami ke ruangan. Jika Ibu butuh bantuan saya, bisa panggil saya Dr. O atau Ibu bisa mencet bel yang ada di belakang Ibu. Ya, sekian Ibu, terima kasih. Selamat beristirahat kembali dan semoga cepat sembuh ya.